olen on väike printsess. Issit ei ole enam. Kes sulle raha annab? Tuud selle mersu kõvale raota. Andres on nüüd päriselt tagasi. Ja Andres on nüüd tagasi. Ma ei tea, mis mul hakkas. Mis sõitis lihtsalt katus ära? See on Leena värk. Andres ikka ütleb, et Jumal armastab meid, kes kannatavad. Vastu Jevski ei ülnud või? Ei, Andres ütles. Jesus Christ, Villar. No mersu jääb mulle! Mina sellest teie terrorealtis osalada ei taha. Kui see ema siin praegu näeks? Nüüd ei näe ju. Mul meeldib see distants meie vahel. Mulle ka. Psühholoogid tahavad kõiki terveks ja normaalseks teha.